all the mothers. Ek wil net al die moeders waardeer. I Amen. see you all as my mothers in Christ. Ek sien u almal as my moeders in Christus. And I pray to God that He's going to hold you guys and keep you guys in our lives. En ek bid dat hy julle sal bou en julle hou in ons lewens. And I'd love to take this opportunity to thank my mother. Ek wil ook hierdie geleentheid gebruik om my moeder te dank. Mama, you're not only my mother, Moeder, u is nie net my moeder nie. you're my best friend, U is my beste vriend. you're my supporter, En u is die een wat my ondersteun. my protector, U is die een wat my beskerm. and my pillar. En u is my pilaar. And I hope the next coming 3 years of us being in Appington together, Ek hoop die volgende 3 jaar wat ons in Appington saam sal wees, we are going to be filled with love, dat dit sal gevul wees met liefde, with joy, met blydskap and with much more blessings ahead. en met meer seëninge voor I love ons. you so much with everything in me. Ek is u so lief met alles wat binne in my is. And I thank you for everything that you've done for me, En ek dank u vir alles wat u vir my that gedoen you het are doing for me, en wat u nog vir my doen and what you're going to do